ma ootasin ilusat ilma, et seda video teha, aga kui sa ootad Eestis õiget ilma, siis sa võidki ootama jääda. Lihtsalt mul oli ettekujutus, et ma istun keset ilusaid ülaseid ja räägin teile, aga nii külm on, et ülased ei ole oma õisi lahti teinud ja see on naljakas, kuidas me kogu aeg, meil on mingisugune kujutluspilt, milline elu peaks olema selle asemel, et lihtsalt tulla ja võtta ja olla hetkes ja võtta seda hetke täpselt sellisena, nagu see on ja lasta elul sulle tuua asjad, mitte kogu aeg loota ja mõelda, kuidas miskit peab olema, või kuidas oleks täiuslik, et tegelikult ju see hetkes olemine ja see, et sa suudadki olla ja nautida seda hetke, mitte et sa ei kujuta ette, milline see hetk peaks olema. Ma arvan, et see on palju parem elu, kas pole. Tere tulemast. Minu nimi on Viive Kaire-Pane ja ma olen Eesti loodusfotograaf ja YouTuber. Ma olin mesinik 5 aastat ja enne seda olin Eesti tippkorvpallur. Ma elan hetkel Hiiumaal. See video siit tuuakse teile Kassarist, Kassari metsast ja Kassaris on ka peale kadakate midagi muud. See on siin Kassari laheäärne ala. Mõtlesin, et äkki linnukesed laulavad natukene taustaks, aitavad kaasa videole. Metsas on nii mõnus olla. Ma just otsisin endale õiget kohta, kus seda video teha ja siis ma tahtsin juba minna uitama metsa. Kutsus kohe, et läheks vaataks, mis seal on ja ma polegi siin käinud see kevad, et milline see paik välja näeb. Et me alati, kui me olime väiksed ja kasvasime, käisime koolis Tallinnas, aga meie suviti oli alati Hiiumaal. Kuna mu isa oli mesinik ja siis meid pagendati Hiiumaale ja meile väga meeldis see. Ja alati, kui me esimest korda tulime, siis tuli kohe kõik kohad tuli üle vaadata, et käisid vaatasid põllu üle ja maja üle ja siis läksid vaatasid maasikapeenra üle ja siis muidugi tuli mets ka üle käia, et siin me oleme üles kasvanud. Ma kogu aeg mõtlen, kui huvitaval ajal ma sündisin, sest et tegelikult ma arvan, et ma olin viimaseid põlvkondi, kes nägi elu enne suurt digirevolutsiooni, enne seda, kui olid telefonid ja mobiiltelefonid ja tahvlid ja arvutid ja internet. Ja, kui me olime noored, siis juba internet hakkas tulema, aga see ei olnud kättesaadav kõigile. Et meie lapsepõlv möödus metsades joostes ja heinamaadel ja ujudes rannas ja mulle tundub, et ma olen väga tänulik selle eest, et ma sain kogeda sihukest lapsepõlve veel, mida inimesed vanasti kogesid, sest et ma arvan, et tänapäeva lapsed, ma ei tea, mulle tundub, et midagi on puudu, see, et õued on tühjaks jäänud ja lapsed ei mängi enam õhtu hiljani õues ja ma lihtsalt tunnen, et ma olen oma silmaga näinud seda muutust, see on olnud minu eluaja jooksul nii drastiline see, kuidas kõik tegelikult meie ümber on nii dramaatiliselt muutunud ja ma arvan, et mul on veel see silmapilk või see, ma veel tean seda maailma, mis oli enne digiajastut. Ma tunnen, et see nagu annab väga palju väärtust ja ma olen õnnelik, et mul oli selline lapsepõlv, nagu ta oli. Sai palju värskes õhus looduses käia ja sealt tuli ka minu armastus looduse vastu ja see, mis ma siin hetkel teengi. Ma arvan, et selle juured on kõik sealt pärit, et sa armastad seda, mida sa oled lapsest saati teinud ja näinud ja tundnud ja me alati Hiiumaa oli meie rõõmus koht, kus me saime tulla suviti joosta ja vabana end tunda ja värsket õhku hingata ja see on kuidagi nii sisse kasvanud, et sellest ei saa enam lahti, ma arvan, elu lõpuni. Et tänapäeva nutimaailm on väga põnev iseenesest muidugi ka, aga tõmbab ikkagi siia metsa poole kogu aeg. Mis on äge, mulle meeldib. Ja mida rohkem ma siin käin, seda rohkem sa oskad avastada. Ma arvan, et väga paljudel võib looduses igav olla, sest nad ei oska vaadata, ei oska näha neid õigeid asju. Et kui võtta endale looduskiid ja minna loodusesse, siis ta kindlasti oskab näidata neid asju, mida sa muidu ei märkaks ja ei teaks ja see teeb selle nii põnevaks, kui sa tead otsida mingit lindu või taime või putukat või kui tead, et see seen, mis siin kasvab, et see on Eestis väga haruldane, et see oskus märgata ja teada otsida neid asju loodusest, et see teeb selle maailma nii põnevaks või kui sa tead, ma olin mesinik, et kui sa tead väga palju, näiteks ma tean mesilaste kohta, et näiteks kui sa
kui sa tead, et metsmesilased praegu kevade alguses tulevad välja, siis emased metsmesilased, kes on kuskil lehe all talvitunud ja otsivad endale pesa ja siis sa tead, et ta on näiteks võimeline hiire oma urust välja ajama või tihase oma pesakastist, et endale sinna pesa teha. Et see on nii äge, kui sa näed neid esimesi mesilasi ja mõtled, et huvitav, kus nad pesa teevad ja kellega nad võitlevad või ma ei tea, see lihtsalt kuidagi vaatad maailma hoopis teise pilguga, sest sa tead ja tunned seda rohkem ja siis sa oskad seda rohkem ka hinnata. Ma arvan, et üks väga suur probleem, mis maailmas on praegu, on see, et me oleme nii loodusest eemaldunud, inimkond on loodusest eemaldumas ja iga generatsiooniga see vahe läheb aina suuremaks. Et kui ma elasin Ameerikas 4 aastat, siis ma hirmuga vaatasin, kuidas inimesed ei tea, kuidas toit supermarketisse jõuab või toidupoodidesse, et lapsed tõesti ei tea, kuidas tomat jõuab letile ja nad arvavadki, et tomat tulebki toidukauplusest, mitte et ta ei tule tomati taimeotsast. Ja see on väga-väga hirmutav, kui sa näed seda trendi, kuidas me aina eemaldume rohkem ja rohkem, sest tegelikult eestlased on ju metsarahvas põliselt olnud, et kui meie lapsed ka ära unustavad või ei teagi, kust tomat tuleb ja kus toit tuleb, et see on väga hirmus ja teiseks, kui me loodusest eemaldume, siis muutubki mets puudeks ja puud võrduvad rahaga ja kui puud maha võtta ja sinna uus puupõld tasemele istutada, siis see olekski nagu mets, aga see ökosüsteem ja see kõik see nagu ei loekski, mis kaduma läheb ja see liigirikkus ja ma lihtsalt tunnen, et me rahvusena ka oleme natukene eemaldumas loodusest ja 100 aastat tagasi me ei oleks kunagi teinud oma loodusele seda, mida me praegu teeme kapitalismi mõjul. Tähendab, progress ja kapitalism on kindlasti toonud meile väga palju häid asju, aga need miljonid linnud, kes on Eesti metsades kadunud ja sellel lihtsalt on oma hind ja see on väga-väga kõrge hind loodusele, mis tihtipeale tuleb progressiga. On kahju lihtsalt, et inimesed on eemaldunud metsast ja nad ei hooli nii palju, kuigi tegelikult on tuhandeid ja tuhandeid ja tuhandeid eestlasi, kes väga hoolivad ja kes väga seisavad Eesti looduse eest. Ma elasin 6 aastat välismaal ja ma teadsin alati, et ma tahan tagasi tulla. Ja see on kuidagi huvitav, see ei oskagi nagu öelda. Tihti küsitakse, et mis siis seal, ma elasin Ameerikas näiteks, et mis siis seal Ameerikas paremat oli või tegelikult on ju nii, et üks koht ei ole parem või halvem, aga see on lihtsalt sinu jaoks, see on see parem või halvem. See on sina oled sellega kokku kasvanud ja see on justkui osa sinu identiteedist ja Hiiumaa on minu jaoks minu happy place. Inglis keeles öelduna minu koht, kus ma olen õnnelik ja kus ma olen alati tahtnud tagasi tulla ja kus ma olen isegi mõtetes rännanud, kui ma olen kaugel välismaal olnud. Et see on selline see on huvitav, need rännakud kuidagi rasketel aegadel, et tuled rändad Eesti loodusesse või metsa ja lõõgastud, kuigi tegelikult tuled New Yorgi pilvelõhkujate vahel, on ju. Et see on huvitav, aga see andis mulle midagi. Ma tihtipeale leidsin end uitamast mõtetes kuskilt tuhandete kilomeetrite tagant. Mul on väga vähe pilte endast, kui ma olin väike ja videosi üldse ei ole. Ja hästi kahju on, et ma ei saa näha, milline ma olin ja milline minu ümbrus oli. Ja tehnoloogiat ei olnud siis veel sellist ja ei olnud kõigile kätte saadav, et filmida. Ja siis ma mõtlen, et tegelikult praegu, kui ma 30 aasta pärast mõtleks, ma tahaksin näha, milline ma olin praegu. Ja praegu kõik tundub nii loogiline, et nii ongi maailm ongi siuke ja mina olengi siuke ja mu pere on siuke, aga tegelikult 30 aasta pärast on ju kõik hoopis teistmoodi ja me ei pane seda muutust tähele päevalt, aga kui me vaatame kas või aasta aega tagasi, mis kõik oli, siis tegelikult on tohutult palju muutunud ja ma arvan, et see hetk ära tabada, et tegelikult see praegune hetk on väga-väga eriline 30 aasta pärast tagasi vaadata ja veenutada, et neid lihtsaid asju tegelikult peaks filmima ja jäädvustama. Ma mõtlen just enda kanalilegi mõeldes, et mingid asjad, mis tunduvad nagu nii igapäevased, et tegelikult on väga põnevad isegi välismaalaste jaoks, sellepärast, et neid asju, mis meie siin Eestis teeme, paljudes kohtades ei tehta. Kui ma mõtlen näiteks kas või vahtra mahla kogumine kevadel,
enam maailm vaatab imelikult, miks sa puusest mahla jood, või vett, et mida sa teed, inimene. aga nii palju ägedaid asju on tegelikult, mida sa ei mõtle, mis tegelikult väljaspool Eestit ei ole tuntud ja inimesed ei tee niimoodi. Ja mida endal, ma mõtlen, et mitmekümne aasta pärast oleks väga-väga põnev vaadata, et mida ma tegin 30 aastat tagasi ja milline nägi välja Eesti ja meie loodus ja meie majad ja talud ja külad ja et tegelikult, et sa ei mõtle sellele praegu, aga see on suur väärtus. Kui mul oleks praegu võtta video endast 30 aasta tagasi, kui ma olin beebi, kuidas minu pere välja nägi, kuidas meie küla, kuidas meie Kassari saar nägi hoopis teistsugune välja. Puud on suureks kasvanud, vanasti olid siin kõik karjamaad. See on naljakas, see kõik ala siin oli vanasti karjamaa, siin ei olnud metsa, siin ei olnud puid. Ja sa ei mõtlekski selle peale, aga siin ongi, siin ei olegi mõned vanad tammed on, aga teised kõik on viimase 100 aasta jooksul kasvanud, et tegelikult see maastik ja meie saar ja meie Eestimaa muutub tegelikult väga-väga kiiresti ja et see kinni püüda, selleks tulebki fotakad ja kaamerad lahti teha. Ma arvan, et kogu see YouTube'i maailm on tegelikult hästi põnev, sellepärast, et need ongi tavaliselt täiesti tavalised inimesed, kes võtavad lihtsalt kaamera kätte ja hakkavad oma elu jäädvustama. Ja see tegelikult mõnes mõttes on palju ehtsam kui see, kui sul ongi mingisugune suur võttegrupp ja professionaalne tiim, kelle eesmärk on teha video, mis jõuaks miljonite vaatajateni ja mis tooks palju raha sisse, sest et siis on see alati kallutatud, et neil on rahalised huvid, neil on huvi näidata hästi põnevaid asju või asjadega üle reageerida või neid üle paisutada, et need põnevad ja kaasa kiskuvad oleks. Aga kui tavaline inimene võtab lihtsalt kaamera kätte ja näitab neile oma elu, siis seal on mingisugune ehedus, mis ei ole kaotsi läinud ja see on tegelikult väga põnev, sest et enamus meist ongi ju tavalised inimesed, me ei ole kuulsused ega ei ela mingisugust ekstravagantset elu ja seda tavainimese sissevaadet jäädvustada, see on minu jaoks väga põnev ja seda, jah, ma ei taha öelda lihtrahva elu, aga seda, kuidas elu päriselt on, mitte mingisugune mäng või mingisugune mask, mis me paneme ette ja näitame, kui täiuslik meie elu on, aga näitamegi, kuidas me olemegi üleni mudas ja võtame kartuleid ja ma ei tea, minu jaoks see on kuidagi nii ehe ja nii äge ja mulle meeldib vaadata teisi inimesi seda tegemas nende enda elemendis ja eriti kui see on erinevatult kultuuridest, et see on hästi põnev minu jaoks ja seda ma tahan ka viia Eestist välja, seda Eesti kultuurist. Ma arvan, et Eestis on nagu nii palju huvitavaid aspekte, mida välismaale viia, sest et me tõesti oleme väga eriline rahvas ja omapärane ja meil on palju tavasid ja kombeid, mida on huvitav vaadata välismaalastel, ma arvan. Ja ma arvan, et oma koduloo või enda loo rääkimine läbi video on tegelikult ka väga põnev, et see maailm sinna poole jookseb, et inimestel meeldib saada infot kiiresti ja kui sul on video, siis see annab nii palju edasi, et pilt ja heli ja see tunne ja kõik see on kuidagi väga huvitav, et kui sa loed raamatut, siis sa kujutad asju ette palju, et milline see asi siis ikkagist välja nägi ja milline see inimene välja nägi, aga video kaudu sa annad edasi selle üks ühele ja kuidagi mingid asjad, mingid hääletoonid või kehakeel või mingisugused emotsioonid, mida sa ei loe välja raamatust, mis video peale jäävad väga ehedalt mõnes situatsioonis. Näiteks mul endal, näiteks kui ma filmisin ükskord, ma sattusin kokku metssigadega täiesti, ma läksin neid filmima, aga ma ei pannud neid tähele ja kuidagi ma sattusin endaga väga-väga kohakuti ja siis väga lähestikku ja seal olid emised ja siis seal olid põrssad ja ma tohutult tegelikult see oli päris hirmus hetk minu jaoks, sest et emaloom on võimeline kaitsma, et metssiga sind tavaliselt ei ründaks, aga kui sa oledki tema 10 põrssa lähedal, et kuidas ta siis käitub ja see sama emis ta nägi mind pärast 2 minutit filmimist. 2 minutit ma suutsin neid filmida, nii et ta ei pannud mind tähele. Ja kui ta mind nägi, siis ta tuli minu poole ja ta vaatas mulle silma. ja siis otsustas, et nad põgenevad. Aga
see emotsioon, mis mul pärast sees oli, kuidas see adrenaliin ja kõik, ma ei oleks elu sees osanud seda kirjeldada raamatute ja sõnadega, aga nüüd mul on see olemas kaadrina ja kõigile näha täpselt nii, nagu see juhtus. Ja see on hästi äge, et mul nüüd on see mälestus ja üks eriline mälestus, mis mul oli, kui ma filmisin nastikute pulma. Ma pole elu sees näinud nastikute pulma ja need asjad lihtsalt kuidagi panevad teatud moodi tundma ja kui sa selle emotsiooni kohe kinni püüad, kohe kui see on sinuga juhtunud ja siis see on tõesti ehe ja siis see tõesti annab edasi seda, mida sa tundsid. Et see on hästi äge või siis üks minu lemmik hetki oli üks imeilus päikseloojang sügisel ja ma olin Vaemla silla peal, vaatasin päikseloojangut, läksin tegelikult pildistama, aga siis järsku ma nägin, kuidas kalad, nad vist ujusid ühest lahest teise ja seal vahepeal läheb hästi kitsaks ja nad pidid kõik sealt kitsast kohast läbi ujuma ja kui nad sealt välja tulid, siis keegi vist ajas vist kalaparve taga, igatahes need kalad hüppasid veest välja ja ma pole elu sees näinud kalaparvesid veest välja hüppamas ja ma lihtsalt istusin seal ja ma oleks võinud jääda neid vaatama. See oli lihtsalt nii ilus hetk ja ma olen väga tänulik. Tõesti, mul on olnud nii palju hetki looduses, kus ma lihtsalt ei suuda uskuda, et see tõesti juhtub praegu. ja ma arvan, kui mul ei oleks kaamerat olnud, siis võib-olla inimesed ei ususki või ma ei suudaks elu sees seda edasi anda nii, nagu see video ise suudab seda edasi anda. Ma sain inspiratsiooni enda YouTube'i kanali avamiseks ühelt teiselt loodusfotograafilt Jonna Jinton Rootsist. Mul oli väga raske 2 aastat ja kuidagi ma sattusin ta kanalile ja jäin ta imeilusaid loodusvideosi vaatama ja kuidagi juhtus nii, et tema iga kord, kui ta laadis üles uue video, see tegi mind väga rõõmsaks näha, et ta on video uuesti pandi ja ma ootasin seda hetke, kui ma saan seda video vaadata ja selle suurelt endale ekraanil mängima panna ja kuidagi ta aitas mind elus kuidagi rõõmsam olla ja ta tegi mu päeva rõõmsamaks ja ma mõtlesin, kui äge oleks olla see sama inimene kellegi teisele, et kui keegi ootaks minu videosi ja ma teadsin, et Hiiumaal on tegelikult nii tohutult palju filmida või Eestis üldse, meil on nii tohutult ilus loodus ja mitmekesine loodus. Ma olen mõelnud selle peale, et see, et meil on 4 aasta aega ja meil loodus tohutult kiirelt tegelikult muutub iga päevaga, et see on tegelikult väga ainulaadne ja unikaalne ja nii palju on, mida jagada maailmaga tegelikult Eesti loodusest ja ma olin mesinik, ma töötasin mesinikuna sellel ajal ja siis ma tegelikult olingi päevad läbi looduses ja ma ei pidanud isegi minema otsima neid asju, mida filmida, sest need asjad tulid minuni. See on väga huvitav, aga kui sa oledki päev otsa looduses, siis tegelikult sa näedki asju, et ma pidin niikuinii minema mesilasse ja päev otsa. Pool Hiiumaad on kaetud meie mesilastega ja ma pidin minema neid vaatama ja oligi mõnikord olid meil mesila juures tiigis oli näiteks kärnkonna pulm või siis kuskil lendavad sookurad, kui me sõidame või põder kõnnib tee ääres, et need asjad nagu tulid minuni tegelikult, et mul oli nagu väga lihtne, et mul oli alati kaamera oli kõrval ja valmis tulistama, et tegelikult ongi looduses on ju raske, et sa ei saa öelda, et okei, põder, et saame seal puu juures nüüd kokku kell 3 ja siis ma filmin sind, on ju. Et sa ei saa tegelikult väga paljusi asju, sa ei saa neid ette mõelda või planeerida, et need peavad juhtuma või sa pead minema neid otsima ja sõitma ja midagi ei ole garanteeritud looduses, et võib-olla keegi ei ilmugi välja kunagi, kui sa lähed teda otsima, et ma olen lasknud asjadele endale ise tulla ja võib-olla mul ei ole lihtsalt palju aega kaalda olnud, et minna ja eraldi otsida just neid erilisi hetki, aga see ongi põnev, kui sa usaldad, et maailm toob sulle selle, mis peab tulema ja muidugi siis sa pead olema valmis seda hetke püüdma, et elu võib sulle võimaluse tuua, aga sina pead olema ette valmistunud ja olema valmis selle hetke kinni püüdma ja ära realiseerima. Tegelikult mul oligi üks nädal aega tagasi oligi täielik full circle moment, et see sama mõte, et ma ütlesin selle ühes oma esimestest videodes välja, et mina tahaks olla ükskord see inimene, kes toob oma uue videoga rõõmu kellegile ja keegi kirjutas mu YouTube'i video alla, et palju õnne, et sa oled nüüd see inimene minu jaoks ja see oli lihtsalt nii südantsoojendav minu jaoks ja
ja eestlased on väga tagasihoidlikud. Mul ei ole peaaegu ühtegi eestlast, kes kommenteeriks mu videosi. Kõik mu kommenteerijad enamuses on välismaalased ja ma ei pane seda pahaks, sest ma tean, milline eestlane on ja meil on selline vaoshoitud ja tagasihoidlikum iseloom, mis on loogiline Põhjamaa rahvastele, aga neid kommentaare lugeda on tõesti nii südantsoojendav, kui sa teedki mingi ägeda video ja siis sa näed, et see reaalselt toobki rõõmu inimestele ja see oli tõesti minul nagu okei, jess, et ma olen õigel teel, et see oli nagu üks eesmärk on täidetud, et nüüd tuleb neid inimesi kasvatada ja juurde otsida, kellele mu videod meeldiksid ja kõnetaksid ja lisaksid nende ellu mingisugust väärtust, just nagu Jonna videod lisasid minu ellu väärtust. Ja minu videode eesmärk kindlasti peale selle, et inimeste meelelahutada ongi neid tuua tagasi sammuke Eesti loodusele ja üldse loodusele, et me ei läheks, et me ei muutuks nendeks inimesteks, kes ei tea, kust tomat tuleb, jõuab supermarketisse, et inspireerida inimesi loodusesse minema ja kõndima ja nautima ja näidata neile loodust. Ma arvan, tegelikult seesama, ma ise tean, kui hästi mõjub minule looduses käik, isegi praegu siin metsas istudes linnulaulu saatel, et see on nagu mingisugune teraapia hingele, see annab mingisuguse rahu ja mõnutunde ja loodus on minu rahupaik, ta annab mulle nii palju emotsionaalselt ja ma tean, et tegelikult on seda tunnet võimalik ka läbi filmi või läbi video edastada, et ma loodan oma vaatajaid viia mingisugusele retkele loodusesse, et võib-olla väga paljud ei ela kohtades, kus on nii imekaunis loodus. Tegelikult see on ju privileeg, et meil selline loodus siin Eestis ja siin Hiiumaal, eriti veel Kasseli saarel on, et see on ainulaadne ja omakordne ja väga paljud kohad maailmas on ju tegelikult väga saastunud ja neil ei ole sellist kohta, kuhu minna, eriti kui nad elavad suurlinnades. Et siis ma arvan, et nendele inimestele pakkuda seda rännakut või seda võimalust minna ja jalutada metsas ja jalutada looduses, et see on, see ma arvan, aitab ka neid stressist vabaneda ja lõõgastuda ja mul on väga paljud inimesed on viimasel ajal ütlema, et sul videod on nii lõõgastuvad, sest et tegelikult ju inimene, kuigi me oleme ajaga tundub, et me hakkame eemalduma loodusest, tegelikult me oleme ju osa loodusest, meie oleme ju üks osa loodusest, kas me tahame seda või ei taha, aga me oleme osa loodusest ja kui me oleme loodusest, meil on hea olla, sest siit me tuleme ja siia me kuulume tegelikult ja me ei kuulu betoonkärakatesse miljonite kaupa tihedalt ühte väiksele maa-alale. Tegelikult mul on mõneti on mul ka kohutavalt raske mõnikord siin looduses käia, Eesti looduses, sellepärast, et näiteks meie mesilad nad on tõesti väga eraldatud kohtades, metsades, põldudel, kuskil suurtest teedest väga eemal ja on päris kurb olnud viimastel aastatel näha, kuidas peaaegu iga mesila juures on raielank, on lageraie ja või siis tee ääres, mis meie mesilastesse viib, et sa näed seda oma silmaga, kui palju raiutakse Eestis ja Hiiumaal eriti ja siis iga kord, kui praamiga sõidad, siis näed seda rekka virna, see teeb päris hirmu ja minu lootus ja ootus ongi see, et sellest minu kanalist, et see kasvab suuremaks ja hakkab mulle raha tooma ja minu eesmärk elus hetkel ongi Eesti looduse jaoks raha koguda, et seda kaitsta, sest et ma arvan, et Eesti loodus vajab kaitsmist, ma arvan, et miljonid metslinnud, kes on aastate jooksul meie metsades kadunud, ma arvan, et see on tragöödia ja ma arvan, et me ei ole õiges suunas väga paljudes kohtades ja ma arvan, et mul on kas või iseendaga rahul olemiseks vaja, et ma teeksin midagi, et seda peatada, mis toimub. Ja selleks ma tahangi hakata sellega raha teenima, mis ma siin teen ja oma piltidega raha teenima ja aidata nii palju, kui ma saan oma väike panus anda Eesti looduse kaitsmisesse. Kas oma juurte ees saab põgeneda? Ma arvan, et ma ei tea, mina olin 6 aastat välismaal ja kiskus kogu aeg tagasi. Ja tegelikult huvitav, hiidlased paljud ütlevad, et tegelikult peabki ära käima. Tegelikult peabki Eestist ära minema, et siis tagasi tulla. Kui ma läksin Ameerikasse ka, siis ma olin just keskkooli lõpetanud ja suure hurraaga
ja unelmate riik ja tegelikult, kui sa lähed maailma avastama, siis väga paljud illusioonid sinu jaoks lähevad katki. Saad aru, et kõik ei ole nii, nagu paistab. Peagi miski ei ole nii, nagu paistab. ja kõik ei kutsu tagasi, aga minu süda kutsus tagasi ja ma teadsin, et sa võid läbi lüüa välismaal, aga ma oleksin kindlasti läbi löönud, kui ma oleks tahtnud. Aga süda kutsus tagasi siia metsa ja oli vaja tulla ja mingid asjad siin ära lõpetada. Mingid asjad elus lähevad nii, nagu nad peavad minema. See on väga huvitav. Minu perekonnal on ka tegelikult väga huvitav lugu. Minu isa perekond oli küüditute nimekirjas, sest mu vanaisa oli Türi linnapea ja nad üritasid põgeneda, sest nad teadsid, et siin neil head elu ei oleks. Ja nad jõudsid rannikule päev hiljem. Viimane laev oli lahkunud ja enam ei saanud. Ja nad pidid tagasi tulema ja see on tegelikult väga huvitav lugu. Nad seiklesid mööda Eestimaad, et neid kinni nabitaks ja Siberisse jaataks ja kuidagi juhtuski nii, et nad suutsidki rasked ajad vastu pidada ja meile vabaduse kätte võidelda, et tegelikult kõik need lood juba iseenesest hoiavad ja seovad, et mida kõik, see on nii kurb teema tegelikult, mida kõik meie vanemad ei näinud ja ei elanud läbi selleks, et meie saaksime istuda siin vabas Eesti looduses või kus iganes me oleme ja nautida seda elu, et tegelikult see juba seob su nii sügavalt selle maa külge, et just nende inimeste lood ja mida kõike on nad läbi pidanud elama, et jõuda, et meie oleksime need, kes me oleksime ja saaksime nautida seda, mis meil on. Linnud laulavad nii ilusti. Eriti pärast pikka talve, see on ikka super. Mulle nii meeldib alati, väga eriline hetk on minu jaoks, kui esimesed lehed tulevad puudele. See on nii lihtne asi, aga see teeb nii õnnelikuks, kui sa näed Toomingal esimest lehte lahti minemas. See on ma olen kuidagi õppinud viimasel ajal, elu ei ole kerge olnud, aga kuidagi olen õppinud nautima lihtsaid asju. Et ma arvan, et ongi tegelikult, et elu ei ole kunagi täiuslik või see, mis me tahame, et ta oleks, aga osata rõõmu tunda väikestest asjadest ja minu jaoks on need väiksed asjad tavaliselt need, mis tulevad loodusest, et see esimene leht ja see esimene lilleke, mida oled oodanud või olgu siis, mis lilleke ta on või sookurgede hüüd üle metsade ja laante. See on minu jaoks nii võimas, sookurgede hüüd, esimene veel kevadel. Ja sügisel vaatan kurbusega, kuidas nad lähevad. aga jah, see, et sa oskad nautida või oskad olla õnnelik hetkes ja ma arvan, et looduses, eriti kui sa oled veel väga ilusates kohtades, on nii lihtne unustada ära ennast, enda ego ja enda probleemid ja mõtted ja tulevik ja minevik ja ollagi lihtsalt selles hetkes ja vaadata seda esimest lehekest või lillekest või kuulata seda lindude laulu. Aitäh teile, et vaatasite, kuulasite, kaasa aidata ja ma üritan nüüd läbi metsa kuidagi koju tagasi jõuda. Mõtlesin, et panen viisakad riided selga. Video tegemiseks mul tavaliselt on vahet ei ole, kuidas ma välja näen, kui ma loodust pildistan. Peas, et soe ja mugav oleks, aga ma ei pannud nüüd kummikud jalga ja metsa all on kole märg. Üritan läbi metaste koju siiski kuivalt jõuda. Aga ilusat päeva teile, aitäh teile vaatamast ja ehk näeme minu kanalil.